Kardom, neli men Harsing Ronghang. Lalo, kaiketa nelitum Tribal News Karbi Anglong ahin pen nanglitum aphan kaiketa prekjak prekjak lapen prekjam prekjam anparta kenangsot abirta nangkevan pever ason lasi pini Thangthang niphai pho arni lethot tame nelitum aphan akenangsot abirta lapen prekjak abirta nangkevan pejisi kelo. Lalo, pini nelitum nangtum aphan akenangsot abirta lapen prekjak abirta nangsi kedang lalo. Pini nelitum kadokave chini ye Thangthang niphai pho pulote lake Lokhimon karcho arni. Lokhimon karcho arni lake ilitum kadokave chinilo de, solang ilitum Karbi arat atum kekroi thip anim pulote la Lokhimon adhorom ta isi lo, lasi Lokhimon adhorom ta ningkan isi pen phongo pulote Thangthang niphai pho arni lake Lokhimon karcho arni si phaman pon. Lasi Lokhimon karcho arni lalo je, prekjam prekjam adim la Lokhimon kekroi arat atum methang methang adovan along karcho amei padopon rep ason thaksi ladak lo Khatkhati Lokhimon adovan along sitame Khatkhati arat, Khatkhati along Lokhimon kekroi arat kedo-an atum chingrumsi ladak Lokhimon adovan mate dak Khatkhati Lokhimon adovan along sitame ladak karcho amei padoponlo. Lasi ladak karcho amei along kopi ajai mek si dengpon ma lapen kopi kosonsi dak lapen ni ko-an lapen ni ko-ansi dak kami ko-an si pangcheng ma lapen komantu si pangcheng ma, an si pajutji ma lapen itum klardak pen kachini aphan itum arlo la donri arlo pen lut lut pen itum klardak lam pen endam lonang lapen itum dam lapen itum nangpaklang pon ikpo. Lalo pini ladak ingdeng 38 Lokhimon karcho, Khatkhati Lokhimon adovan along alangli ameiphu, lapu alangli, lasi alangliphan tame dak karcho pon ajai mek along pipi asai nangsi kedeng pon ma, lapen komantu arni besi kechenglo, kecheng pon ma lapen komantu arni ansi jutji ma. Klardak lam pen itum lapu meiphu aphan arju pon lonang, aphrangsi aphan kardom, lalo, pini, mate pini sengkan ingdeng 38 Lokhimon karcho arni kepangdam pon nangtum adovan along komantu arni besi kepangcheng ponlo lapen komantu arni ansi pajut ponji. Lapen pini Thangthang niphai pho arni ke nangtum ke lapuson karcho pon ajai mek along kopi asai nangsi kedeng ponlo. Oh, to. Aphrangsi pini nanglitum aphan Kurusar Lokhon Ingti Hensek lapen Arnam Lokhimon kardom pajirsi pini nanglitum aphan kardom pajirlo, nelitum kadokave ahin pen. Lalo pining lethot ta aningkanvang ason thakthaksi kuru kethan ateng Lokhimon karcho pu asai angdeng abangke lalo. Kechengsi ke nelitum tarik 3 pen. Tarik 3 lake nelitum aphrangsi ke ladak rong isi rong dodunkok pote isi rong asar do di. Lasi rong asar aphan nelitum chiparjupo, rong asar aphan chiparjupo je nelitum Arnam asai do rong asar. Lasi nangliphan hukum nangchohanglo pupo, nelitum alangphan hukum chohangpo. Po rong asar nangchedonlo pulo tangte puthot nelitum abangke methang akurupo. Kurupo pulo tangte lake dovan along jopedap Lokhimon amilur paklar abang aphansi pudamlo kurupo. Pongke nelitum rong asar pen chedon sarlo tangte kurupo aphan dampo, kurupo aphan chethan dampo kurupo. Pini sengkan sitame ningkanvang ason thakthak Lokhimon karcho aphan rong asar pen nangchedonlo, lasi pining lethot ta mesen me-et pen archo nang pupo, nelitum la kurupo aphan charni dampo, chiparjupo. Lake tarik 3 arni lo. Lapen ke tarik 4 arni nanglepo, tarik 4 arni labangke nelitum ningkan isi pen chuning ke-en ahon jeng, chuning ke-en asung lek, lake pining ningkan nangkechok abangke tarik 4 arni si chelar thupo. Laso kachelar abangke lake rat rek kebi kethi aklimang phar sarpi sarpo kadokave chingri pek, chingri puke so-arlo atum aphanlo, chingrum labangke riso ejang aphanlo, lapen dovan lang chari pulo, chari pulo lake sarmar namasi pudamlo hedi. Lasi kadokave laso arni abangke hon jeng kangthir pusi pulo, sumlek kangthir pusi pulo, laso chelarpo. Lake tarik 4 arni dampo. Lapen pini arni nangkele labangke tarik 5 lo pini abangke, tarik 5 nangkele abangke adap pen nelitum kurupo atum aphrangsi baji 4, baji 3 apor pen milur paklarpo. Pen alanglitum joigo kangthir methek pusi pulo, joigo pu di kadokave abangke nelitum kangthir methek pusi pulo. Labangke dovan along alanglitum pipo. Laso pidetlo tangte ke rat atum abangke methang methang ahem asai ta do, oh, pini arni abangke. Pini arni abangke methang methang ahem abangke chiklem pon nangji aphrangsi methang jongjong do-an do abangphutin tadi adontin ta. Halaso along milur chipaklarpo, arnam chardompo, lalu tangte puthot menu mekam aphan mane chotun chodang amihip along di. Chotun chodang amihip along sitame nelitum chardompo, chardom chardipo, lalu tangte pini kheti biti kachoklem arisim di, risim hormu lapen ke gari motor tong along ado atum an sitame laso arni abangke bang atum adhorom pen pudamlote la Biswakarma lar abangke nelitum Lokhimon masi sodruplo. Laso arni abangke chotun chodang along klemdet te la risim ahormu choklem-i chodam-i ahormu along anta nelitum chopakphik pulo lake lason chondon di. Hilapo lapen gari motor aphan anta laso arni si hirjume chohangpo di, kedo me kethak me aphan. Po ladetlo tangte nelitum along ako puthot dolang lake chikimo. La ipai po aphan chardom hedi. Ipai po aphan chardompo, abangke ipai po abang jongsi abang avelo pu tangte lake chikimo si mandetpo mande di. Lasi ihem along labangke chardompo. Alanglitum aphan chardompo, lapen ke do koklang pute ipai po aphan chardompo. Chardomdetsi do-an vangpo. Do-an vanglo tangte do-an along ke kechengsi puthot rat pen keklem thuji abangke Lokhimon alama pu ladak theklongpo nanglitum. Lokhimon alama lata ningkan isi pensi sele nangpo, lar nangpo. Labang ta nelitum kadokave rat pen ro archusi labangso alama ta selepo, larpo. Laso detlo pu tangte ako do-an nang ta son thakthak kirton hedi, kirton po, sawa po, labangke jirserket pen archupo ropo, la arnam asai klempo, lapen ke do-an along ta son thakthak si chikimo asai ta klempo. Ladak ke labangke Lokhimon adhorom along chepaduk paphrang kedamtang atum nangkeklem nangkedampi ko-an ne ajoine si pini arni ta Lokhimon adhorom ta dobomlo, ingtangbomlo, ha atum amen pen chikimo po rat pen. Laso chikimo detlo tangte anke ladak pini arni abangke puthot anerlo baji 12 di, baji 12 abangke lake rat pen, rat rek pen ako kangthir methik malai joigo pu di, hala dak pipo. Laso pidetlo tangte anke puthot sang chotpo, pima la hem hem pen kechevan, him mokha, noklang mokha, sangpher mokha, pima kelong thek ason an hedi, rat rek me chopo, junpo, puthot baji 4 apor ta ako puthot kangthir methik pithupo. Lasi neli abangke kuthan phru le hedi. Lahai henlo pini Kuru Lokhon alangli nangkethan kang alam. Lahai si nelitum abangke pini asai angdeng abangke baji 4 an abangke jutpo lapen aning asam abangke milur thorpo do-an along hedi. Labangke milur thorpo lata isi pudamlo pulo tangte bang pupu Diwali pu hedi. Diwali pu alar nelitum ke ajat adhorom ajat aporop anta mane la Lokhimon karcho alongsi padolaplo. Lasi nelitum ta laso arni abangke alir alon pen ekdom milur thorpo ladak pharo pharo milur thorpo. Labangke aning asam sailo. Kong ke pini abangke ingtonpo hedi. Ko penap tarik 6 abangke aphrangsi son thakthak tarik 6 adap vangpo. Labangke tarik 6 abangke methang methang hem abangke kam avelo hedi. Dak vanglapo do-an along, anke adap kurupo atum aphan asai son sonni do. Laso klemdetlo tangte rat ameipi pu dopo. Tarik 6 abangke rat ameipi labangke dhorom alam, dhorom akam, kurusar nelitum aphan nangkethan kang alam, kadokave dhorom alam akam chethanpo, chimumpo, labangso tarik 6 arni ke. Chethan chimumdetlo tangte ke aning asam, penang an apotlo tangte rat atum pen kecho kejun pima kelong thek ason an. Choran si chuchu, aningkanvang son thakthak, choran chupo ayatpo, anke labangke kepajut ason si manpo. Sitame ba tarik 7 dolang, tarik 7 abangke khela dhula pulo. Ningkan isi pen mane game and sport hedi, kepathu asai sitame Hemphu pen lahai ta apor nangpilo, lasi ning aronglo lahai khela dhula ko mane khela ninghang atum an sitame labangke tarik 7 arni si nelitum klempo. Ko laso arni abang lo last ajutsi kepajut abangke. Lasi lapuan si neli abang pachini thek cholo yo. Abla kechengsi pen langdam pulote Thangthang niphai 1 pen niphai 7 an. Apula di. Tangte lalo alangtum keklem kedam kopi asai nang nang pola alangtum klardak pen chini pulo. Tapi ako puthot alangphan phan thu itu. Dak Khatkhati ahavar along Lokhimon kekroi rat don ko-an do lapen Lokhimon kekroidun asengkan, komantu asengkan masi Lokhimon adhorom atum kachingbedunlo. Labang alangtum pathi hek kan pachini thek ma. Oh, labangke nelitum aphrang ladak kurusar do-an do-an kahumri kevang ahut 1961 aningkan di. Laso aningkan kevang ahut pensi ladak arat atum abangke akesar kesar atum non ke bang ave-etlo. Alanglitum rong asar mate kong asar halaso ahut. Alanglitum si chingki chethan-un pen ladak do-an halaso kevang aningkan pen masi bipon phitlo. Halaso ahut ke don ni don thom pensi chenglo. Pini arni an nangkechok abangke ladak kekom nai Sarikuri 82 house an dolo ho. Sari kuri ra hini pulo ma. So, la-an nanglelo. Lapen arat abang sitame son tha, 400 susi abat di. La-an dolo. Lasi ladak nelitum ta labangso adhorom kedodun pen, penang arat atum angthek chetheklonglo kachingthur. Hako ahut kecheng ahut keklem kedam. Ladak non son pandal nelitum ave. Halaso ahut sok anar pen chot pen sitame, do-an along ta nelitum, sok anar la phelang chiri so hedi. Lason kedip pensi nelitum dak ardombomlo, ardombom pen, akesar atum nangja pen pini arni an abang ke non ason ketalon sitame chirung chirik pen, methang ajakong pen, do-an sitame chikimlo lapen ke mesen kim longle lang sitame pandal ason dolo lapen nelitum kadokave rat pen keklem kedam ita la rat ajakong pensi nelitum pachunibomlo, bang aphan chohanghe, mane aphan akerap chohanghe pin pen di, Arnam Lokhimon ahirjume nangkipi pen. Laso ajoine nelitum archobomlo, ardombomlo, thekthekthe sita un-an abang bor-ilo, laso ajoine pini dak Khatkhati arat sitame, gari motor lapen ke hem mesen mesen dolo, mane kachingthur angthek ta nelitum chetheklonglo. Lasi Arnam aphan nelitum tengne kaita, akuru ke piponbomlo. Chorolo, alangliphan ta lapuson apor pidun thek apot. Lasi, ahoklo, akhei tin lapen adhorom tin sitame methang methang anim alani, mane methang methang, mane pulo aporop, mate apuja jodap selop son thaksi, Karbi akhei atum kekroithip adhorom pote Lokhimon adhorom ta isi lo. Lasi Karbi la Lokhimon adhorom atum ta ningkan isi pen iphong pulote la pini Thangthang niphai pho arni helo Lokhimon karcho arni, lasi lason alangtum tame ning arong aje pen thangnat, kebeng aphan ave pin pen chibhong chicheng pen tame latum labangso karcho arni abang mesen pen pachun ponpo. Lasi, neliphan choro parpiklo, lapu-an apor chipidun thek apot. Lasi puthot atum aphan, kardom lapen alangsi hirjume pidun thulo. Mate. Ingdeng thomkep ra nerkep Lokhimon karcho ladak Khatkhati Lokhimon adon along sitame karcho ajai mek kopi koson ma asai neng tame tum maiphu ahin pen sukla dak pen longponlo. Lasi pini nelitum aphan birta nangvanpi abangke la-ansi vanpi thekchotpo. Lasi kadokave sitame dome thame kardom.